Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bosku, jumpa lagi bersama Jagone Dewe, channel yang selalu menyajikan hal-hal bermanfaat seputar dunia perayaman. Nah, pada kesempatan kali ini saya berbagi cara mengatasi ayam ngorok atau gangguan pernapasan bosku, yang pastinya tetap menggunakan obat murah meriah tapi manjur. Ini adalah kondisi ayam saya waktu pengecekan di malam hari. Ayam grok sangat keras. Nah, obat yang saya gunakan di sini adalah Doxyvet yang serbuk ya bosku. Ini obat khusus untuk unggas. Di toko pakan biasanya kisaran harga 3-4 ribu rupiah. Dan mengenai cara penggunaannya, dengan cara menaburkan langsung ke mulut ayam dengan dosis secukupnya saja. Setelah ditaburkan, ayam jangan diberi minum ya bosku. Dan selama pengobatan, ayam jangan dijemur dahulu. Biarkan ayam istirahat dalam box. Pemberian Doxyvet sehari 2 kali, antara pagi dan menjelang malam. Perlu diingat ya bosku, adanya video ini saya buat untuk memperjelas lagi step by step dan penjelasan pengobatan ayam ngorok. Sebagai catatan bahwa Doxyvet hanya untuk ayam ngorok saja. Jika ayam ngorok disertai tembolok tidak turun, maka beda lagi obatnya. Cek kondisi ayam di pagi hari. Jika ayam masih ngorok, maka ulangi lagi penaburan Doxyvet. Tetapi jika ayam sudah tidak ngorok, maka hentikan pemberian Doxyvet. Berhubung ayam saya masih ngorok, maka saya ulangi lagi pemberian Doxyvet. Nah, di video saya sebelumnya yang berjudul mengobati ayam ngorok akut, itu adalah obat tahap akhir jika ayam ngorok lebih dari 1 minggu. Dan pasti kalian bertanya-tanya, kenapa tidak langsung pakai obat andalan saja, kan lebih cepat sembuh. Perlu diingat ya bosku, bahwa setiap pengobatan ada tahap-tahapnya. Seperti dokter menangani pasien, diberikan obat dosis rendah dahulu. Jika tidak sembuh, maka diberikan obat dengan dosis yang lebih agak tinggi. Karena setiap obat mempunyai efek samping. Obat yang kita gunakan adalah antibiotik. Jika asal pemberian, maka bakteri akan kebal terhadap obat dan penyembuhan akan semakin sulit. Ayam ngorok akan menjadi kambuhan dan bisa menyebabkan ayam rusak. Nah, itulah kenapa saya lebih menyarankan tahap awal menggunakan Doxyvet dahulu. Jika dalam 5 hari ayam tidak sembuh, berikan obat andalan. Nah, bagi bosku yang ayamnya mengalami ngorok akut, tidak usah khawatir, nanti saya cantumkan link video pengobatan ayam ngorok akut di deskripsi agar lebih cepat. Tinggal klik saja lalu tonton dan sediakan obat dalam video tersebut. Ini adalah kondisi ayam setelah pemberian Doxyvet pagi dan sore selama 3 hari. Pengecekan ayam ngorok sembuh atau belum lebih enak pada waktu malam hari. Jika ayam sudah tidak mendengkur dan sudah tidak bersin, maka sudah dipastikan bahwa ayam tersebut sembuh.
Oke bosku, pengobatan ini sukses dalam waktu 3 hari. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa aktifkan loncengnya agar tidak ketinggalan video-video terbaru dari channel ini. Saya pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.